Apresiable konsiudadanonan, E bèrdat no ta semper bunita i e beyesa no semper ta e bèrdat. Komo gobernante bo mester e kurashi pa aseptá e realidat, pa komprondé e diferensia i goberná no ku ilushon pero ku realismo, ku vishon di optimismo pa produsí solushon duradero. Ora nos a sali di e punto mas krítiko di e pandemia, i nos a kere ku nos por rekuperá trankilamente, nos awor a konfrontá ku otro krísis, e konflikto na Ukraina, ku efektonan devastador pa henter mundu. Preisnan di krudo i gasolin a oumentá drástikamente den tur pais, na Aruba tambe, pasobra nos ta importá e gasolin ei. Preisnan di produkto na supermerkado tambe a kumsa oumentá, pasobra n'e pais ku nan ta wòrdu produsí tambe e preis a oumentá. I nos ta importá e produktonan aki, kombiná ku e inflashon di otro pais, tin su efekto ekonómiko aki na Aruba. Apesar di e realidat krítiko aki, nos a mantené nos vishon i direkshon di maneho konsistentemente i nos ta mirando ku Aruba ta riba e kaminda pa rekuperashon. Nos rekuperashon awor ainda ta basá riba rekuperashon di nos turismo, Cual ta bayendo hopi bon. Nos a cera ultimo luna, mei 2022, cu mas bishitante cu e mesun luna na 2019. Nan ta gasta mas tambe den nos economia. Minister Dangui Oduber su maneho ta pa percura cu e tendencia aki continua y den e caso aki nos ta calcula cu nos lo finalisa e aña aki cu recuperacion di entre 90 pa 95% di nos turismo I otro aña nos lo yega nivelnan di promé ku pandemia. Nos sa ku nos turismo so no por karga nos ekonomia, aunke kon bunita e sifranan por ta mustra awo. Mi koleganan minister Geoffrey Wever i Glenbert Croes p'esei ta buskando mas invershon i mas desaroyo ekonómiko. Diversifikashon di nos ekonomia ta krusial i aki nos sektor di energia por hunga un papel importante. Tambe mi Ministerio di Infrastructura por hunga un papel importante den esaki. Tur esaki mester bai sí den balansa cu conservacion di nos naturalesa y su medio ambiente. E tera cu nos ta biba ariba e no ta di nos. Nos tine presta di nos futuro generacion. Y p'esey nos mester conserva nos tera, nos flora, nos fauna pa nan por tin un Aruba cu un calidad di bida mañan. I p'esaki mi kolega Minister Ursell Arends ta preparando e maneho i legislashon. Nos meta no ta solamente realisá un kresementu ekonómiko, esei ta simplemente e vehíkulo, pasobra nos meta mester ta pa krea kuponan di trabou duradero i asina krea progreso i bienestar real pa tur siudadano di nos pais. E desaroyo aki ku nos ta buska mester trese entradanan pa asina gobièrnu por yega mas lihé n'e punto di finansa saludabel i sostenibel. I nos por, pasobra promé ku pandemia nos a yega e punto aki kaba. Pero kisas den e dianan aki nos por skucha krítika sin muchu kontenido, mas bien hopi ofensa òf instigashon indirekto di oposishon ku ta trata na trese konfushon i spanto den nos komunidat. Pero mi kier bisa nos digno pueblo, nos ketu bai ta sigui mira e realidat ku hopi sentido di realismo, optimismo i kompromiso pa logra nos meta den e temponan turbulento ku nos ta bibando aden. Lamentablemente e pandemia a stroba nos di logra e meta final, sinembargo awor, saliendo di e pandemia, Apesar di e krísis geopolítiko, di energia i ekonómiko, nos ta mas komprometí ku nunka pa sigui traha duro pa logra finansas públiko sostenibel. Mi kolega Xiomara Maduro ta preparando, huntu ku IMF i CAFT, un maneho finansiero nobo, e kuadro finansiero den kual Aruba lo bai bèk riba e kaminda di finansas saludabel. Enseñansa ta yabi pa hopi di nos problemanan bou di nos hóbennan. I kolega Endy Croes su pashon ta nos mucha i hóbennan pa krea mas oportunidat di estudio pa nan i atraves di e maneho di hustisia i e maneho sosial di kolega Minister Rocco Chong nos lo brinda protekshon i siguridat pa tur siudadano i nan famia. Saliendo di e pandemia nos ta komprometí na hasi e kambio i reformanan nesesario. pa Aruba por ta mas fuerte y mas resiliente, basa riba un vision di e realidad y no temor of ilusion of kisas palabranan bunita pa decora. Hustamente esey tabata un di e temanan central den e reunionnan ultimo dianan cu Hulanda. Con nos por haci Aruba mas fuerte y mas resiliente pa crea progreso y bienestar duradero pa tur nos ciudadanonan? Mi mester bisa cu mi ta hopi orguyoso con e reunionnan a bay. Pa prome biaha e premiernan di Aruba, Corsou y Sint Maarten y Secretario di Estado encarga cu Reino a bin hunto y ta Aruba a organisa esaki, aplicando vision di laga e realidat inspirá nos pa asina nos krea solushonnan di awe i futuro, teniendo kuenta ku e balansa di loke nos komunidat por karga. Durante tres dia di reunionnan hopi intenso, hopi difísil, pero ku resultadonan hopi satisfaktorio. Pa di promé nos yega na un akuerdo ku Hulanda kon nos por kumsa stòp e rekorte di salario di 12.6% di empleadonan ku ta traha den gobièrnu òf den fundashonnan ku ta wòrdu sostení pa gobièrnu. Aruba ta e úniko pais ku a yega na e akuerdo aki i Konseho di Minister di Reino a aprobá esaki. Ku e aprobashon aki, Aruba lo mester kumpli ku kuatro kondishon i asina entrante yüli, otro luna pues, por paga tur persona ku ta traha den gobièrnu òf entidatnan òf fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu lo haya 5% riba nan salario y esaki lo sigui wòrdu pagá kada luna. E desishon di Konseho di Minister di Reino djabièrnè último tabata e promé paso. E siguiente paso ta e lei di e Wever-Croes-norm ku lo wòrdu tratá den Parlamento mañan, djaluna. Ohalá Parlamento aseptá e lei aki ku ta pone un máksimo na e salarionan demasiado haltu den kompanianan estatal. Paso asina nos por duna empleadonan públiko i semipúbliko e 5%. I e último stap ta un konseho di CAFT riba e forma kon Aruba tin pensá di kompensá e gastonan adishonal pa paga e 5%. Ku poder di Dios, otro siman nos ta haya e konseho ei i nos por prepará pa hasi e pagonan na yüli. Ami ta konsiderá esaki un logro hopi importante. Un otro logro di e reunionnan di siman pasá ta loke ta trata e Lei di Reino di Coho, ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a para tras di un alternativa pa e coho, un opshon ku Aruba a presentá. Awor nos tin e trabou pa den e siguiente simannan, huntu ku Kòrsou i Sint Maarten, traha riba e alternativa aki pa present'é na Hulanda na luna di sèptèmber. Mi ta konsiderá esaki tambe un logro importante pasobra awor nos tin un apertura den henter e diskushon en torno koho i e posibilidat ku nos lo yega na un otro alternativa ku no ta koho. Pues, nos tin vários motibu pa ta satisfecho, optimista i orguyoso. Lokual sí nos mester realisá ta ku sin kambio Aruba lo no sali di e problemanan finansiero ku nos pais ta den. Palabranan bunita pa dekorá un realidat no ta algu ku ni ami ni mi koleganan den gabinete ta praktiká. Manera m'a bisa na komienso di mi diskurso, e bèrdat no ta semper bunita i e beyesa no semper ta e bèrdat. Komo gobernante bo mester tin e sinseridat ku pueblo i e kurashi pa aseptá e realidat, e kurashi pa komprondé e diferensia i e kurashi pa goberná no ku ilushon, pero ku realismo, ku vishon di optimismo i kurashi pa produsí solushon duradero. P'esei, nos a hasi vários palabrashonnan ku Hulanda pa reformá riba tereno finansiero, riba gastunan di sektor públiko, riba tereno ekonómiko, laboral, hustisia, kuido i enseñansa. Kada kuartal nos ta hasi palabrashonnan kiko mester wòrdu hasí den e kuartal ei pa nos logra nos metanan. I despues di kada kuartal nos ta hasi un evaluashon huntu ku Hulanda kon e kuartal a bai. Aruba ta den kumplimentu ku tur e palabrashonnan. E kambio òf reformanan aki ta hopi importante, pasobra no ta un sekreto ku na Aruba hopi kos a sali fo'i man. I si tin un kos ku e pandemia a siña nos, ta ku nos mester ta mas organisá, mas strukturá, ku nos mester respetá lei i regla i aktua ku man duru kontra esnan ku ta viola. nos lei i reglanan. Si no, nos lo sigui biba pa persiguí pa konsekuensianan negativo di erornan di pasado. Por ehèmpel, nos ta mira konstrukshonnan tin kaminda sin respetá naturalesa, òf konstrukshon komersial i di residensia bruhá den otro. P'esei nos a bin ku e ROPV, ku ta organisá i strukturá kon nos ta desaroyá i konstruí na Aruba. E ROPV ta stipulá eksaktamente unda por bin negoshi i unda ta solamente pa kas. I esaki bèrdat por hasi poko dolor na prinsipio, pero e ta pa nos mesun bon. E ta pasobra nos kier pa nos yunan i nan yunan tambe tin un pais ku un bon kalidat di bida pa biba riba dje, pa nan por konstruí nan futuro felis. Kuantu biaha bo ta wak hendenan ku ta traha nan kas den un roi i ora awa yobe duru nan ta haya problema? Esei awor ku e ROPV no ta posibel mas. Òf ta konstruí un edifisio meimei den naturalesa destruyendo nos flora i nos fauna. Ku ROPV tampoko esaki por mas. Òf imaginá bo un dia bo ta lanta i bo ta mira e kas bo bisiña awor a konvertí den un bar òf un nightclub, kousando molèster, desòrdu, problema ku tráfiko òf parkeo. Ku ROPV pues nos ta organisá kon nos kier sigui desaroyá nos pais i ku mekanismonan di kontrol i di sanshon pa esnan ku viola e reglanan. Otro ehèmpel ta e vehíkulonan UTV i ATV, un situashon ku a sali for di kontrol pasobra e vehíkulonan aki no ta apto pa kore riba nos kareteranan. Nos mester regulá e sektor aki pa garantisá e siguridat di tur ku ta usa nan i pa aliviá habitantenan di sierto áreanan di e molèster ku nan por kousa. I e regulashon ta bin ku mekanismonan di kontrol nesesario. Un otro ehèmpel ta e salarionan halto den sierto kompanianan di gobièrnu. Esaki ta algu di hopi aña. Kompania di gobièrnu, por ehèmpel web, Elmar, Setar, Serlimar, nan tin un tarea públiko i nan mester brinda e mihó servisio, balansá i mas efisiente posibel ku ménos gastu. No por ta asina ku nan ta hisa algun salario i p'esei mester hisa tarifanan i siudadanonan ta haya nan ta paga mas. P'esei desde ku mi a drenta den gobièrnu i mi a tuma nota di kiko algun direktor tabata gana, tin biaha dos òf tres òf kuatro biaha mas hopi ku un minister, mi a disidí di bin ku e Wever Croes Norm, ku den prinsipio un direktor di un kompania estatal no por gana mas ku 130% di e salario di un minister. E norma aki ta stipulá riba 261.000 florin, ku ta alrededor di 17 pa 18.000 florin pa luna. Si bo ta traha den un kompania privá, no ta problema di gobièrnu, kon tal bo paga bo belasting manera debe ser. Pero si bo ta traha den un kompania di gobièrnu, unda pueblo ta paga p'e servisio, e ora e salarionan no por ta mas halto ku 130% di e salario di un minister. Si un salario ta mas halto ku esei, mester baha nan pa asina por baha tarifa pa pueblo por paga tambe. E lei aki no ta afektá esnan ku ta traha den kompania estatal i ta gana ménos ku 17 òf 18.000 florin pa luna. Pues, empleadonan aki por ta trankil. E motibu tras di e lei aki ta pa korigí kosnan ku a sali for di man, espesialmente den e temporada di krísis aki ku a laga nos mira hopi bèrdat ku den e mundu di awe no ta faktibel ni moralmente tolerabel mas. I mi por bisa ku bastante orguyo ku tur direktor ku a wòrdu nombrá den mi ministerio tempu mi tabata enkargá ku e Ministerio di Energia a wòrdu nombrá ku un salario ménos di e Wever Croes norm. Ke men, tin hende kualifiká ku tin interes pa traha na nos kompanianan na e salario di Wever Croes norm. Nos no mester tin miedu. Tal ves 10 pa 20 persona riba henter nos isla lo wòrdu afektá ku e lei aki i nos tin atenshon pa e situashon aki. Pero laga nos no lubidá ku awó e lei aki ta un kondishon pa míles di empleado públiko i empleado di fundashonnan haya 5% di nan salario otro luna. No ban sakrifiká interes i bienestar di míles di empleado. Hopi biaha hendenan ta bisa ku nan kier laga un mihó planeta pa nos yunan, pero ami kier pa nos enfoká tambe kon nos por laga mihor yunan pa nos planeta. I p'esei e reformanan ta nesesario. P'esei nos mester atendé nos mes na realidat. lei i reglanan. P'esei nos mester korigí kosnan ku tabata bai robes pa krea un futuro ku no ta persiguí pa pasado, pero ku ta krea oportunidatnan nobo pa progreso i bienestar sostenible i duradero. Aruba ta den rekuperashon i esei ta danki na nos esfuerso konhunto pa nabegá e olanan halto di tempunan aki ku realismo, ku kurashi, ku optimismo. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba mi ta gradisí bo pa esaki i mi ta pidi bo ban sigui enfoká riba desaroyo positivo di nos pais. Irespekto kon difísil kosnan por ta awó, solo lo sali bèk i ku energia i forsa renobá pa nos traha huntu na progreso i bienestar di tur nos siudadanonan.